Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа Пермь районта шута илнӗ преступлени йышӗ 18,4 ӳснӗ. Икҫӗр вуникӗ преступление 151 преступлени таран. Преступлени шайӗ 10 пин ҫын пуҫне 19,9 процент ӳснӗ. Ҫав шутра йывӑр та тата уйрӑмах йывӑр преступленисем нумайланчӗҫ. Ҫынна вӗлерни тӑватӑ преступлени. Пӗлтӗрхи ҫул та вӗсем тӑваттӑ пулнӑ. Йывӑр амантнипе ҫыхӑннӑ преступленисем хӗрхик те тӑххӑр таран ӳснӗ. Ҫиччӗрен вуннӑ таран. Амантнӑ хыҫҫӑн вилнӗ тӗслӗхсем 50% ӳснӗ, иккӗрен виҫҫӗ таран. Анализ тӑрӑх пӑхсан йывӑр преступленисен ҫынсене ҫынсем нумай чухне ӳсӗрле тӑваҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул Канаш районӗнче 109 преступление ӳсӗрле тунӑ. Иртнӗ ҫул 119 преступлени пулнӑ. Ҫакӑн пек преступленисен шутне чакарас енӗпе профилактика мероприятийӗсем ирттеретпӗр. Хӑйсен хуҫалӑхӗнче эрех сутнӑшӑн 12 ҫын ҫине уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ кӑҫал. Иртнӗ ҫул кун пек тӗслӗхсем саккӑр пулнӑ. Ҫавӑн пекех административлӑ йӗркене пӑснӑшӑн 11 уйӑх хушшинче 2000 те 52 ҫынна айӑпланӑ. Ҫав шутран эрех-сӑра сутнӑ чухне закона пӑхӑнманшӑн 13 сутуҫӑна хурав тыттарнӑ. Кӑҫалхи ҫул вӑрланипе, ҫын пурӑннине ҫунтарнипе, ҫын ирӗксӗр унӑн кил-ҫуртне вӑйпа кӗнипе тунӑ преступленисем нумайланчӗҫ. Ман сире палламан ҫынсемпе, ҫавӑн пекех ӳсӗр е хӑйсене йӗркесӗр тытакансемпе асӑрхануллӑрах пулма ыйтас килет. Полици уйрӑмне вӗсем пирки пӗлтерме тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пекех калас килет, хальхи вӑхӑтра ҫартан килнӗ ҫамрӑксем полици уйрӑмне ӗҫе вырнаҫма май пур. Полици сотрудникӗсем пулас текенсене кӗтетпӗр. Паянхи тӗлпулупа усӑ курса ман каласа хӑварас килет. Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче ӗҫлекенсем йӗрке хуралне сыхлас ӗҫе тивӗҫлӗ туса пыраҫҫӗ. Эпӗ полици сотрудникӗсене Канаш район халӑхне ҫывхарса килекен Ҫӗн ҫул ячӗпе саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Уяв кунӗсене йӗркене пӑсмасӑр закона пӑхӑнса кӗтсе илме ыйтатӑп. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.